Ḓuvha ḽo swika, mbilu dzi rwela nṱha, hu vhatikedzi, mashaka na dzikhonani vha kuvhangana fhethu huthihi. Vhawini vha Tshima 2019 vha ḓo ḓivhadzwa kha vhuṱambo ha maimo Thohoyandou Town Hall nga Mugivhela wa dzi 28 September nga 6 nga madekwana. Thikhithi ndi 200 rannda kana 800 ya VVIP. Thikhithi dzi Computicket kana Shoprite Checkers shango ḽoṱhe. Kha vhuṱambo hovhu vha ḓo mvumvuswa nga Tshifhiwa Rabambukwa, Takindou, Razi K, Radical Dread, Mujoman, Miss K, King Mshivo featuring Jodiana, Vavalelo Triple M, Mariana, Jackie Netomboni, Black Jan, Adziambe Band, Akoli Mandiza na Makhadzi. Ṋaṅwaha ri ambara sialala hashtag Chima 6. Hoyu mushumo u khou konadzea nga ndambedzo ya NLCSA, National Heritage Council, Spar, Afribiz Invest, Murobi Financial Services, Digis Group, Samro, Vhembe District Municipality, Thulamela Municipality, Coroni Hotel, MTN na VW Polokwane.